មុននឹងសម្រេចចិត្តធ្វើអាត្មាសូមឲ្យយល់សិនទី 1 នៅពេលដែលយើងឃើញវិធីជីវិតរបស់យើងច្បាស់រឿងខ្លះយើងទៅសួរម៉ែឪយើងក៏អត់ដឹងហើយពួកយើងរៀនផុតគាត់ហើយមែនទេដល់ពេលយើងចេះយើងមានចំណេញអីច្បាស់លាស់ការងារខ្លះសឹងតែថាអ្នកមើលយើងធ្វើដូចយើងឆោតៗប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងមើលឃើញវាផ្សេងពីមនុស្សដែលអត់ដឹងដូចសិលអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះឬក៏បញ្ញាប្រសាសិលទាំងដែលមិនយល់ពីលម្អរបស់វាគាត់ឆាប់ខ្មាស់នេះនៅក្មេងសាសិលគេហៅយាយជី តែខ្ញុំគូសាទៀតអត់តដែលមែនទេមានន័យថាយើងរសាងហាក់ដូចឲ្យតែសមតំណងមើលមកចឹងណាតែបើយើងយល់ពីលម្អរបស់សត្វឧទាហរណ៍ហេតុអីបានខ្ញុំត្រូវតមមិនសម្រាប់សត្វពីព្រោះយើងយល់ថាម៉េចអូសត្វទាំងអស់សុទ្ធតែចង់រស់ណាសត្វតូចសត្វធំទាំងអស់សុទ្ធតែចង់រស់ នេះມັນព្រោះប្រពុតប្រាប់នេះມັນព្រោះនណាប្រាប់ទេតែខ្ញុំយល់ថាមនុស្សសត្វកើតមកមានជីវិតតែមួយដូចគ្នាដូច្នេះទើបខ្ញុំមិនសម្លាប់ហ្នឹងហើយសិលចេតនាអត់សម្លាប់ហ្នឹងហើយសិលអូលួចទ្របគេមិនដោយសារលោកតាប្រាប់មិនដោយសារអាត្មាប្រាប់ថាមិនត្រូវលួចទ្របគេឬដោយសារតែបលិះចាប់ទេរក្សាដោយយល់វាទាល់តែមានឧបមាថា ឧទាហរណ៍ថាអាត្មាអញមានទ្រព្យអង្គុយស្ដាប់ធัวចឹងទូរស័ព្ទហ្នឹងប៉ំប៉ំលៀនតាមកប៉ៅគេលួចបាត់ទៅសบายចិត្តទេអនុមោទនាទេវត្តមានលោកគ្រូសានសជាចង្រៃអស់បាត់ទូរស័ព្ទអញណាចឹងយើងសោកស្ដាយយ៉ាងណាយើងយកចិត្តរបស់យើងទៅដាក់នៅក្នុងអ្នកដតីម្ចាស់ទ្រព្យដតីថាទោះបីគេទុកប្រហែស ទោះបីវាជាឱកាសដែលអញលួចបានក៏ដោយប៉ុន្តែអញបានតែអញបន្ថែមសេចក្តីទុកទៅឲ្យអ្នកដ៏ទេអ្នកដតីឈឺចាប់មិនខុសពីអញបាត់ទ្រព្យទេដូច្នេះហើយបានលើកដៃលួចអត់កើតហ្មងចេតនាបែបហ្នឹងជាចេតនាសិលយ៉ាងពិតប្រាកដកូនប្រពន្ធអ្នកដតីឃើញណាបើអញមានសង្សារអញមានប្រពន្ធអ្នកដតីមកលូកលាន់លេចកើតម៉េចម៉េច ម៉េចដែរអ្នកដតីក៏ឈឺចាប់ដូចគ្នាពិចារណាឃើញដូចនេះទៅមិនទៅបំពេញចំណងព្រោះតែការភ្លើតភ្លើនម្ដងមកគ្រាទេតែមើលដល់តំណាក់កាលចុងក្រោយកុហកបោកប្រាស់ចឹងដែរបើយើងត្រូវគេកុហកយើងមិនខ្មិចសិលមែនទេវាកើតពីអញ្ចឹងឯងវាទល់តែអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើខណៈគូឬអត់អានឹងរឿងគេថាលើស្មានហ្នឹងគូ ដល់ធ្វើម្កាក់នោះដល់ឆែលុងឯងត្រូវសនោមពូគឺឲ្យយល់សិនហើយយល់ហើយធ្វើឬមិនធ្វើពពុតមិនតាមមើលយើងដល់ផ្ទះទេយើងជាអ្នកតាមមើលខ្លួនឯងហ្នឹងហើយខូបកំណើតនេះធ្វើម៉េចឲ្យវាត្រូវសំខាន់នេះអ្នកបកកែកំណើតហ្នឹង ណា បងកណាមមិនដែលធ្វើម្ដងបងនឹងធ្វើមិនត្រឹកយើងចេះតែយល់ច្រឡំរឿងខួបកំណើតណាបើនិយាយតាមធម៌យើងនោមមានសុបាយពេលកើតតែបើប្រះរយៈបុគ្គលទស្សនៈបើប្រះរយៈបុគ្គលលោកអត់សុបាយទេពេលកើតព្រោះលោកឃើញហេតុកើតជាហេតុនាំឲ្យស្លាប់ទីបំផុតរបស់វាគឺស្លាប់អញ្ចឹងបើឆ្លើយតាមនយៈរបស់ពុទ្ធសាសនាគឺអត់មានសុបាយនឹងខួបកំណើតទេ តែយើងគ្រាន់តែអាស្រ័យពេលដែលយើងកើតមកហ្នឹងយើងយកឱកាសហ្នឹងធ្វើទានថ្វាយព្រះសង្ឃឬក៏ជូនវត្ថុទេយវត្ថុផ្សេងៗដល់មាតាបិតាដើម្បីប្ររពគ្រាន់តែប្ររពពេលហ្នឹងដើម្បីឲ្យកើតកុសលអានឹងរឿងមួយផ្សេងបាទប៉ុន្តែរឿងឲ្យធ្វើគូកំណត់ខ្ញុំដូចជាបើនិយាយទស្សនៈហ្នឹងគឺអត់ទេហ្មងអត់ដែលមានសម្រាប់ខ្ញុំហើយក៏អត់ដែលមាននៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបរិយត្តិដែរ
chân trong thương mấy thứ tới nâng tam chất dương chong để bùi dương chuộp đổi tịch thệ bạc căn thả anh cao ở sở bài chân thư to tiếp tới miền ấy bà chồng phở bà nẹ để dốt kẹo thứ thì bà ạp bà giáo nên xin chùm lời khlay bà nâng nâu bê đè su hay nâu chôn nâng cả lại nam mình bốm to và phòng chẳng á, nâng nè, giác xâm đồ ôi ta su ở rương của buôn chê ấy nó bị sợ đài với ọt bàn vì sao đó chẳng ta su nè mình và buôn nà, xong, ọ bà quân xong nà, cọ đá nhóm ọt mình và buôn nhóm miên tại phẹt gì à rụp biệt tha bà buôn bài mà quên thật chong rất dặn tăng chẳng bà bà cô nà xoay rô bà bốn cua tè công rô bà bốn rồi bàn phải rì dìa prai thá chính châm bàn đòi nghề khóc nìa chẳng nhóm ăn miên bà bốn rồi chẳng tớ xâm nua nâng có bà bà chá lao đòi experience ọt bàn đi tè bố ọt đai thơ lọp trâu bà bốn chê bà dương ăn miên bà bốn miên tè phải rì dìa đối chân này biệt tha kê chê vì ọt xâm khăn nì nếu biết là cái chế pro kỳ tư chặt từng dường pro ông thua này cả chế vi cha để tranh máu cứ đòi tu sạ chặt từng ọ chẳng pro quật tư chặt xua thạc có bay propen chẳng na cho pro quật bính nếu biết là dương đăng sầm lên lưu sầm lên để kê chế nút dương quan tại cầm nọ đăng nơi sầm lên nút tới thạc quan chia chi sầm lên để việc cả lá nếu biết nâng tua panha chỉ nẹt đào tua nỉ tí hai việc sầm lên để việc cắt việc tăng nơi tại đại thì biến nâng rồi lút từ bình đối chứ này, khả nạn nông dương cao mà hà có sao là chật xong bây tẻ rương ạc rõ cao trong phùa dương có đòi bà dương dùl bì sập hiệu vẹp bất dương ai bình chia so với hàng khả nông cứ chất ra bò dương nóng ở cao có sao bán chỉ nịch chẳng vì trời cao riêng vì ở miên trời cao thư chẳng ná để vì trời cao dùl đuôi bóng cừu dây tựa trời cao dùl chia khẳng đảm bà dương dùl chế ấy chế thật thì chia rủi bà dương cao chỉ một nữ nè dương cao được khiêm tay thành dây thai dương cao là không ca mẹ phùm ca mẹ phùm dương lo ngay là con ca mẹ phùm say phẳng mà nước có chỉ ca mẹ phùm tiêu đa có chỉ ca mẹ phùm nhưng chân vì chia hạ rương o nâng vì ở rủi thì lô cơ thò đại vì miền phẩm bảy giang nâng hay ca mẹ nâng phải ta họ tôi bây dương phơ cổ xó còn nơi ta họ đôi thằng ấy nè để dương mòn dây thò rồi ấy cổ xó ca mau và chả đại cổ xó có một phần tư họ đôi khi nè hai phần sân bây dương bất tử không ạ có sao lại dương vẫn có hợp này chân sát lô tầng ổn nó bị chia ở rùi tế chân vị thi đại bảo vật đọc trái mình mê nơi lưu kì chê nụ tế nơi lưu truốt chặt dương rưu cầm nọt đăng nơi sầm lên đại kì chê nụ thà kron tay chia sầm lên hai viên nâng rồi lụt tử vịnh chân ca đại dương cầm nọt đăng vía vì chi tua sở tế nâng bà nhá cả rùm đầm nạc này anh nâng hai cư thua bất khăn chỉ vịt tại khi mà đại thua bế đại thua bôn chê phong đang thay dương mấy và chị mẹ tên đang bị chà nà bàn chân ớt coi nhầm đang đây ta nên bị thi xa đẹp và phút bằng riêng ta bà nâng xong ớt quần chân bờ này dây tớ ê lúc ta suốt chứ lúc lực rương à đàm bài khỏi đàm bài chào mấy đứa bà phút không mấy hay phút đây chà ê bà phút nó chết ta rô rương ở phát đây nâng chê rồi có vấy đầm bay phát đăng lên tôi vô phát đây bà răng thà tạm lô cái này đăng lô bà cáo rồi có vì mình rương phật này lô thà mấy về mùi nâng đàm bài đàm bài tức phát lương về mình đón bài chào hay bó có thà mấy rồi nâng về xong bà tập bia vì chưa rìa rồi đó về đạp lưng khăng tới bị khâu nên nâng cổ phong cho người phong liền đó từ về về cháu ngàn nâng đào cho sườn ai mà quân para ôi tự độ và lật độ ai tam cái bài tập bèn đó được thả khai tật thề những quân thẹn bị chừng mà chừng bị cào tam tất thề tôi thật lẽ tôi còn lụa tất ngơ bảo vệ nhí mấy cái bông tất cả đáy nếu nó rô rương lê giọt bán anh ấy kì
cái chết bằng vai sát thanh cả, riêng nó đâu tận đá bên mình nước lá, từ tua bán mình nước lá từ tua lót, bàn với nó lâu dần đó, mình nước chết prau sát thanh cả, mình nước miền panha prau sát thanh cả, cướp giang ở từ chỉ bị giỏi, đôi mà lực riêng dạ đặc xài, biết thằng panha mình ai gần nào mà prau dân thật trâu thôi, chết hay dân vua mà mốt nó vô từ prau ở thì cứ là flexible, nè ngay, ai prai khai riêng đại kỳ kết thả cọ nó mau chỉ riêng lọ bàn là nâng bàn hai tuần mình được chát dạng ca vì muốn cái lên tới cái chỉ hạt xài rọt đấy bàn phơi mà nè nẹt lọp sạp mà chán lưỡi đường nâng mày đấy nè ngài còn đồ du du tới dạng đẹp một lần cái lô vì nguồn chiêng muốn hạt xài rọt với cana chà nè đập về cái hồ tới thẹn một tầm rồi thề nó có sải ôi sải mà ta hưng sải ăn miên bây giờ ấy thế, vẫn á cột phlem nó cột cật, bà anh chụp lên như có sải việc khôi sải đường, đòi hỏi prai khai nó chọc mà sờ tu đó, ơi ya, đúng không? Gì, thằng ngày nì, mơ từ mệt lang u ập, gì à, mò bị hết ấy chứ. Ô, mau vì ai muốn đừng khó chinh dìa tra mó mình ban mơ cừu chì mùn. Rốt chô tôi không vinh. Tôi đã chê à đẹp tiếng nhau. Bên nấu khả cao đi lỏ mơ khăn nè. Ý dạ đi lên đứng bền tên á. Cá chết phải khai sợ thay nè cà. Riêng đại kết thả ạc rõ con tay mà nó đầm miên phần nhá. Cứ ai khai chìa lỏ bàn. Nên đôi chứ riêng đời sấy nẹt số cát đó, phổ quân nẹt prai chả nạc cát, đầm bay, ôi nẹt prai nâng cọn xóm ba đầm mày, chê là hốt, đầu ngày mới tôi thuê cá cọn một ngút, cái này mạch bàn một ngút mấy ngày nắng, tham mau bị phổ quân ọt chế, ấy, xóm ta phổ quân ọt chế và sờ bài chất mày nè, thằng này anh mình vô bị nhom đây. Nhưng bà rùi chất niêng chê mình cao bà niêng chư. Bà ngày nào niêng sẽ chê khát mình đi tập sống cái phim lò. Anh nó sạch dân apply ta. Mẹ nắm rương cổ giang với sạch dân apply tế. Sạch dân tha tế. Ai thân nẹ bàn bà buôn cách nâng xùm nang chiêng nẹ bà buôn ọt chê nâng tiệt. Bà trom mùi bà buôn chê bàn á tao thơ cà ná có châu chê đấy. Chẳng mình nhớ mới cột bọc bạc chất cột đó. Cột mình bọc buôn chê tới mà đáy không mấy chê. Hơi ốp rung mình bán cột thao cột tôi chất khăn á. Cột từng dây ná ở kê sạp đây. Vâng là dây môi mai không mấy nó mà bán. Thế mà thằng nhôm ấy nó bảo sấy. Bọc buôn dây âu không mấy mà bán phó năng. Bọc buôn mình bọc sao bọc buôn cao nà mê này. Ngày muốn nó mất phẹp môi thọ riêng môi nếng tội như thế. Nông xứng cung tôi sẽ hạ cung. Ta quát làm dây cái sạch đạp à. Tôi chui cái dây cái sạch đạp à. Ta quát bà ra chơi. Cứ dây bà buồn ọt bà. Thế quát chung hông. Đang rô bì thế sao. Ôi rô. Giọt bà đấy. Mà nét người rô dây ọt bà đúng không. Mà anh mai bà tình tới dây quát vô lâu sốc bạc. Lên chung hông. Chẳng mặt vì cái lưu này ca cứ tình tình tới dây. Mình mên tự thua ôi bà buồn chụp chê thế. Cứ dừng prôm ôi bà buồn chê thế mà phải chọc. Bạn còn ngon cả thằng hai đấy, bạn còn dây ban mà thằng cướp giang và bốt trang thằng việc cao tỷ hại miền hết tự miền phò mà thằng hai đấy bạn nhẹ từng lại một sự đạp dương nâng kỳ sự đạp dương kỳ ao tầm lại dương vì bướm không phải nhẹ từng lại kỳ mơ màu dương chia lục ru mà nhẹ chia mà nuốt chết đăng mà nhẹ chia lục ru mà nhẹ chỉ nhẹ thay thân ô mà nhẹ tay mà nhẹ nó chết luôn nó còn ban kết thay dương chia lục ru thế à năng phải đây á nhỉ. Men anh nên nhận xuống pro mấy nâng pro nâng này anh nhận từng ngọc này giang chán bộ bôn chê muối nè bật má cái chê chán hồi ngày
ឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាអាត្មាគិតថាមិនមែនជេរច្រើនដល់គេជេរអាត្មាទេហ្នឹងហើយអាត្មាមិនមែនជេរតែក្នុងស្រុកឯងនៅអាមេរិកក៏ជេរអ្នកនៅកាណាដាក៏ជេរបើប្រមូលអ្នកជេរច្រើនជាងប៉ុន្តែសំខាន់ហ្នឹងអ្នកពាក្យជេរហ្នឹងវាប្រឡាក់អត់យើងព្រមឲ្យវាប្រឡាក់អត់យើងទៅហាមមិនឲ្យគេជេរមិនបានទេទាំងប្រពន្ធយើងប្រពន្ធគេទាំងនឹងឯងនឹងណានឹងគឺហាមបានទេបើគេខឹងហើយនោះវាកាពីតោស័កចិត្តវាដល់កម្រិតវាជេរហើយអានឹងមានអីទៀតមិនចឹងតានេះប្រពន្ធជេរនេះឥឡូវសំណួរទី2កុំឲ្យវែងពេកអានឹងសំណួរទី2សួរថាមានគំនិតមួយចំនួនថាសាសនានាំឲ្យយើងបានសេចក្តីសុខតែមានគំនិតអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រ Albert Einstein ថាសាសនាគឺជារនាំងបាំងគំនិតរបស់យើងតើគំនិតរបស់គាត់នឹងត្រឹមត្រូវដែរឬទេថ្មែមិនបកស្រាយពាក្យខ្មែរយើងទេតែបើសម្ដីគាត់ដែលគាត់និយាយជាភាសាអង់គ្លេសគឺត្រឹមត្រូវគឺពាក្យ religion religion នៃវាចង្អៀតជាងនៃថាសាសនានៃសាសនានេះទលំទលាយហ่ะប៉ុន្តែដោយសារយើងជាប់ពាក្យអញ្ចឹងបានយើងប្រកែកគ្នាវាមិនចេះចប់ហ្នឹងដោយសារអីយើងប្រែយកពាក្យ religion មកប្រែថាសាសនាអត់ទេ religion the original មកពី word religio mean binding to god ជំនឿគឺជាបាតនៃ religion in religion you are told but in buddhism you are taughtIf you are told, you have to obey. If you are taught, you have to learn. It's different. នៅក្នុងពាក្យ religion គ្មានការបង្រៀនដើម្បីវែកញែកហេតុផលបើមិនយល់បើមិនព្រមឲ្យតបអត់ទេក្នុង religion បើព្រះថាម៉េចគឺចឹងហ្នឹងពាក្យ religion ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងពាក្យសាសនានេះពុទ្ធប្រើតែនៅក្នុងធម្មវិន័យហ្នឹងឯងតែយើងទៅយកឲ្យអាពាក្យសាសនាប្រឡាក់ជាមួយ religion បានបកកាយគ្នាថាសាសនានោះវាអញ្ចឹងសាសនានោះវាអញ្ចឹងហើយរហូតដល់យើងថាឃើញពិធីកម្មអីហ្នឹងជាសាសនាមែនទេពិធីកម្មប្រើឲ្យត្រូវគឺប្រើពាក្យថានិខត្តនិខត្តសម័យដែលលើពាក្យហ្នឹងរាល់ពិធីកម្មការបួងសួងការស្អីទាំងអស់ហ្នឹងមិនមែនសាសនាទេបើមែនទេមិនមែនសាសនាទេអាហ្នឹងហៅថានិខត្តនិខត្តសម័យមានពេលមានវេលាគេជួបគ្នាគេបន់ស្រន់គេបួងសួងអីទៅនៅក្នុងបាលីហៅថានិខត្តតែសាសនាទូលំទូលាយណាស់អឺដែលយើងចែកដោយសរុបមកមានបរិយត្តិសាសនាមានបដិបត្តិសាសនានិងបដិវេទហ្នឹងហ่ะប៉ិនវាជាប់អញ្ចឹងទៀតពាក្យសាសនាយើងប្រែតែពាក្យព្រៀនបដៅតែមួយមុខហើយដល់យើងជាប់ព្រៀនបដៅដូចវាបថាបដៅឲ្យធ្វើអញ្ចឹងធ្វើចុះអត់ឲ្យគិតអាហ្នឹងយើងអ្នកប្រែតយើងជាប់ជាមួយនឹងអាប្រែហ្នឹងទៀតបើយើងចង់ប្រែថាពង្រៀនប្រែទៅចង់ប្រែថាមាគាប្រែទៅចង់ប្រែថាជាពាក្យបង្រៀនប្រែទៅប្រែថាមេរៀនប្រែទៅព្រោះនៃហ្នឹងវាក្តោបទាំងអស់វាមានប្រមាណនៅក្នុងហ្នឹងហៅថាសាសនាដែលពុទ្ធប្រើតែនៅក្នុងប៊ូឌីសឹមនេះឯងនៅក្នុងលទ្ធិដតីព្រះអង្គអត់ប្រើពាក្យសាសនាទេព្រះអង្គប្រើពាក្យថាអាចារ្យខ្លះនិយាយថាអាចារ្យនេះដឹកនាំចេះអាចារ្យនោះដឹកនាំចុះពុទ្ធអត់ដែរនិយាយថាសាសនានេះដឹកនាំចេះអត់ដែរប្រើឯពាក្យហ្នឹងមើលក្នុងប្រត្រៃបិណ្ឌអត់មាននិយាយសោះពាក្យសាសនានៅក្នុងលទ្ធិដតីអត់មានទេប្រើតែនៅក្នុងធម្មវិន័យនេះដែលមានទលំទលាយដូចមហាសាគរអញ្ចឹងពាក្យថាសាសនាប៉ុន្តែដោយសារយើងវាអត់យល់ដល់ជំរឿននៃពាក្យយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹងពាក្យ religion ដល់យើងបកមកខ្មែរយើងថាសាសនានាំឲ្យបាត់ជំនឿអីអាហ្នឹងយើងលបខ្លួនឯងយើងទៅយកពាក្យ religion ហ្នឹងមកស្មើនឹងសាសនាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពាក្យរបស់ Albert Einstein ដែលនិយាយថាសាសនាវាបាំងគំនិតមែនត្រូវមែនពីព្រោះអីអ្នកនៅក្នុងសាសនាដែលជា religion ហ្នឹងយើងអាត្មាក៏ច្រឡំពាក្យហ្នឹងនិយាយយូរវាច្រឡំមែននៅក្នុង religion ហ្នឹងគឺអ្នកត្រូវតែជឿព្រោះព្រះបានសម្រេចរួចហើយរួមទាំងកំណើតរបស់អ្នកផងមិនមែនជារបស់អ្នកទេគឺព្រះអ្នកបង្កើតអញ្ចឹងអ្នកកើតមកគ្រាន់តែជាអាយ៉ងរបស់ព្រះតែប៉ុណ្ណោះទេនៅក្នុងសាសនានៅក្នុង religion អញ្ចឹង
You are told to do this, to do that. Nè, ban cái prap mau tam cái pi tam ấy, ỏi thuần chế, ỏi thuần cho. Ở miền to ba đi, ta to ba luyện ruộng. Chỉ vì thế nư. Hãy dựng, hãy thay mình ta tha là na con na tao khoản là trong của vô lập thay ta religion nó miền đây thả mạnh. Religion nó cứ chỉ message of God. Cứ chia à vậy đây chỉ ca bằng chia máu chỉ ca bằng đám nhau máu bọc bệnh thà nè anh trâu tệ thường chê mình ai cài bệnh ở vầy bàn tế bước bệnh bàn cũng nọt rùi hờ mình này ta dân còn tệ đào tạm lâu đáy kế bàn cũng nọt rùi hờ tại bệnh thật sạch này vì mình à cầm rạch bí để thua ở dân áp bí quát bà nhà bảo dân bán cứ bạ rì giác nâng bạ đề bàn hà thật bạ rì giác tệ sạch này bạ rì bạ đề bát tệ sạch nè viên đường nón từ rô cô đào muối hai thập bát đế về hai bây giờ thập bịa sa sơn nương miên đây thầm bây giờ chỉ bác này dây bị ong này sa sơn miên bổn buồn đại miên tên nó không phật sa sơn này ảnh ong này phật sa sơn miên bổn buồn miên sập tạ miên về kỳ dạ miên về dạ cả rận nặng à thị một tạ về tật lạ say hay mất nhưng bây giờ chồng về nhẹ vận tải mà chồng phải chạy từ lơ sầm núa để thả nè nị giấy sắp để cho đôi tịch thẹn được nhận giấy tha sasana nom ở dưới bàn sọc chầm ràn ba miên sama tịch thẹn biển nắng trừ vấn thế ba nè nị giấy nắng miên mịch hà tịch thẹn biển nắng khổ u tì hồ ba nị giấy tha sasana nom ở dưới bàn xịt đây sọc xịt đây chầm ràn dừng yul ông pi tức đang nị sasana đặt nom thà ti mui trừ riêng sốt ở trẻ đằng ở dưới đời khuôn này rồi hãy bỏ tế bạc viên nâng nóm ở bỏ trớ nữ sẽ có đầy bệnh anh nâng dây thật sát sát nóm ở bàn sẽ đầy sống nâng trời có bần tế nữ nị dây biệt đỏ đáy bần tế dương bái chia tụ bọn sát nữ nông sát sát nâng đỏ đáy cổ rụp tụ bệnh tứ thoảng cùng bộ bột tứ phương chết phương chết bị thi cầm dân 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 tứ nâng miên liếp miên sẽ đầy nị dây biệt đỏ đáy có bần tế bọn cóp đôi mê chá tích thể được nét biệt nâng sma nâng ca nị dây khóc được nè nên nè su prom nè prom à ចាំគ្រូបច្ចៈបញ្ញាលោកបំពោះស្រ័យវិថីបន្តែនៅសំណួរមួយដែលអូនប្រុសមិនគាត់អត់ចិត្តក៏បានឡាយមកចិត្តពេញដល់គេចង់ឲ្យព្រះអង្គគ្រូចាត់គ្រូនឹងជួយគ្រូបច្ចៈបន្តែតើតើទៅនឹងការបដិបត្តិចំពោះអមនុស្សអញ្ចឹងបើសិនជាសូមព្រះអង្គបាទមុននឹងបោះស្រ័យដែលទៅទៅរបស់អមអមនុស្សដែលនៅក្នុងកម្រិតរបស់យើងដូចជាព្រះវិស័យខ្មោចអរិយនតាស្អីស្អីអញ្ចឹងណាបដិបត្តិយ៉ាងម៉េចអាប់ផ្លាយយ៉ាងម៉េច កំណើតទាំងអស់ពុទ្ធអត់បដិសេធទេប៉ុន្តែមានវិធីសាស្ត្រដែលងាយគឺទីមួយយល់ថាសត្វលោកប្រព្រឹត្តទៅតាមកម្មទៅយល់ថាកំណើតទាំងអស់នឹងបើទេវតាពោះពោះទៅគេមានបុណ្យបកគេប៉ុនបើត្រឹមថ្នាក់ព្រះបិសាចអមនុស្សស្អីស្អីវាមិនមែនជាកំណើតដែលយើងកប់បីគោរពទេជាកំណើតដែលយើងគូឲ្យអាណិតឥឡូវយើងឧទាហរណ៍ ปัญญาเด้ปัญญาเด้อาตมาឲ្យពួរនោះលោកយាយមកថាដោយអំណាចដែលញោមមកចូលវត្តយូរហើយនឹងសូមឲ្យបានសម្បត្តិ4ប្រការសម្បត្តិទី1មនុស្សទី2ទេវតាទី3នព្វានទី3ទី4អស្ចារគឺព្រះបាទព្រះឡង់យល់ហ៎គណៈ ជាកំណើតដែលគ្មានណានាប្រាថ្នាទេជាកំណើតដែលវិបាករបស់អកុសលកម្មនឹងឲ្យប្រដិសន្ធិនឹងជាកំណើតដែលយើងគូអនុគ្រោះជាកំណើតដែលយើងគូអនុត្តបានជានៅក្នុងមេគីរបស់ពុទ្ធនឹងគ្មានអីក្រៅពីការផ្សព្វផ្សាយមេត្តាធម៌ទេអត់មានបន់ស្រន់សុំសុខអីពីគាត់គាត់រត់ទៅសុខខ្លួនឯងបានប៉ុណ្ណឹងសត្វទាំងអស់ហ្នឹងរត់ទៅសុខខ្លួនឯងបានប៉ុណ្ណឹងរត់ទៅផ្ទះខ្លួនឯងនៅអត់បានប៉ុណ្ណឹងឃ្លានរត់លុយទៅទិញកាទៀវ
hay ắt mà bơ yol khmoj lăng slot ọ phaman nà mên pần nà nấu tà mnư bạ nhị khnia khlas
nẹt ta nâu stone cái đây đam để tham tư bờ điện pin muốn cắt cái cắt anh lục nên ấy chơi lấy chập buông lục lục sệt pin đó ai lục anh để đi phù thông đa cắt một cái rồi lột cô này chứ nẹt ta năng lực bảy thọp bây giờ sọp ra cái tự nhồi tăng biết tham tư bờ điện đó tham sọp sai meta thua hay ở để chết bờ điện đó tham tập ơi công lương mà nẹt nát thật tập tập nẹt ta thật tham mau bờ điện này mẹ này bị mệt ta thua bị yul á, phụ năng lư dân vậy á, lâu năng tự bị yul sập rập cái tha can sa lời, hãy chốt cách nana từng ọ, chân khăm áo che sa đà bát ma hãy cùng ôi ma tha on chiêng, nè nè, hãy phụ giờ tham ma này bị đau máu cứ chìp sai đại cổ rục khăm áo như ngay. À thà mai này ai nè nằm à bài ấy à bài của hòm nhom plea nương à ấy bài so bài của hòm nhom plea từ thay từ bùa chùa khang đi chăng nè thà mai nó ngay ấy nè ta mới nấu khăng mộc te nhom nương clean tập học này vô vô cạnh này ở đầu nó đặt tập học tới chia bên thà mai thưa bạn để bọt mọi group lên cả vô chứ ba tại vô chứ ba tới cứ miên ấy cào tim mua vô thà cầm nát buộc quạt miên tục manu dương chưa cầm nát sau cả tệ được phong phu tự tự mơ tầm lấy cầm nát luôn này ở khơi nhái trai xịt đây sau ấy buộc quạt đòi sập sai mệt ta thua chọc phần năng ăn miên ấy miên không mọi tiền nát thôi thì ao để chứ ba nè này miên ấy vừa thèm ở đây nè cần là số một cũng cũng chẳng đủ. Tại sao tại riêng viên là nét là chào su và kiên đòn từ và kiên chôn chẳng đủ nó không đòn được không mới nét. Chắc là xong chỉ việc chôn thằng nét là đang mà số thằng nó xong sập khe sập nối nó lấy dốc sập nối nó đại liên tập thang khấm hay bên nào đừng lấy được nông bẹp quan tên này chẳng phải chỉ mình lấy được là cái sự hòa liên tập thang chấm gì thép chấm là khi xong có sập nối thì phải căn một bộ nét là ngàn năm đại nhóm đó. ខ្ញុំកាលាមានជំនួសគម្រោងទី1ខ្ញុំចង់ជួបនូទី1តកតទៅនឹងតោកនៃសូរ៉ាដែលចង់ឲ្យបងប្អូនម្ចាស់បង្ការបងប្អូនគ្រូបងប្អូនយើងនេះបានជាកាយសម្បត្តិ 200 លេខ8អឲ្យបងប្អូនមិនលួចទៅតាមប្រតិទិនសិទ្ធិយោគក៏ចង់លះក្រុមតែរសាពួកម៉ាក់មិនថាតាមទីរហូតរីកគុនសិទ្ធិថាពេលខ្លះថាអត់មានចឹងក៏លេខរាប់គាត់រហូតដល់ធ្វើចិត្តគាត់ហ្នឹងខ្លាចអាចក៏ពេលខ្លះហ្នឹងក៏ធ្លាកហូបដែរទៅចឹងនោះនេះក៏ចង់ទៅធ្វើម្ចាស់ក្រុមហានតាខ្ញុំចង់ក្រុមមានវិធីសាស្ត្រអោយអាចដែរផ្នែកពយលដល់ពួកគាត់ដែរគាត់ ចង់លះហើយក្នុងតែគាត់នៅចិត្តអត់ដាច់ដោយសារតែបញ្ហាខាងក្រៅហ្នឹងតាំងពីលើគាត់អញ្ចឹងអានឹងជាសំណួរទី1ហើយសំណួរទី2ហ្នឹងតើតោងជីវិតយើងហ្នឹងគឺតើតោងនឹងការប្រកាន់សាសនាដោយសារតែមនុស្សគ្រប់រូបគឺជាក្នុងប្រទេសខ្មែរអញ្ចឹងតែចង់បាននៅក្នុងស្រុកអញ្ចឹងហើយទៅម្នាក់ៗហ្នឹងមានជំនឿសាសនាវិញខ្លួនក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណោមនៃការជឿសាសនាវិញខ្លួនហ្នឹង viên viên nơi chụp lô mũi rồi viên đại can sát na thấy thấy nè tại sao tại thằng này cái thằng sát na khôn lỏ nè thằng nó cái thằng sát na khôn lỏ trong việc viên đồng đội chụp xong hàng mũi đã ai dừng thô cô chị chị địa bàn này rồi hôn to này lắm này đoàn kế trong hội sát hội vô bị sát na không ấy không một tay không lấy sát kề hai chúng này đẹp lắm tiếp trong cái sát luôn ấy không một tay cái gạt sát phải dùng thân kề một cái gì chụp luôn anh đi chụp bánh hàng mũi thông phật được lòng tại mày dừng chẳng hay cái này chọn xuống nó thì tao cũng chắc mình rùa cái này đâu thay sát na cục bằng ốc ở trên sụp này vì là nhà can sát na cục trên sụp này chẳng cái này chọn ơi cũng được chắc chui vào sai mình muốn học rồi lại còn đang sần rương sờ ra vì bẹ quan đằng ca nhiên nhàm miền ong thua cứ lô phẹ thế mình chong oi lẹ thế mà mình đâu sờ bài lấy phật tử vấn đề complete bị cha rồi nè bị hại paul tha bây giờ ấy tôi lấy bị cha na từ lẹ bàn
đôi khi mà mình bật tố hay nẹ nhiên mà lọc nhiên này nhiên bà rầy mà nhiên bà rầy ở phòng bàn chân em bòm bàn đạm bà rầy tới cứ thạc miên sở rầy đôi thả bà priếp á, ọt bà bốn ọt ấy nè bà nhiên á, nhiên bà rầy nữa mơ mà ọt bà bốn là hốt mên ấy ọt mê ấy linh bên là bên nhiên bà rây nâng á chỉ bị xe bài hơi phá liếm á bơ mình ban mà bà rây tế thật thuế gầm chân nhỉ ấy thma khẩn là liếm đang bà mát đó ngay bàn bàn liếm bàn chân nâu bê đề liếm xe đài về nhiên về nhà mà hỏi á vì tôi thì khơi xe mùi tít đài miên đầm lại chiếc nếu bà nhiên bị tùm lọ bà khó nẹ khá thua khó thlọc đào lê thlọc phật ra mình đăng ấy đăng ta nấu bê khơi bên nà bạc lan thật lẹ phần đây thật lẹ phần lâu có thao kê đài nâng nè con cọt nó phật đài nâng mên ấy nè khơi kê bỏ mặc khơi kê ấy dắn bê có áo sở vấn có thao kê đài nè bánh cọt phật đài bánh tết đò rạp nà mình toàn khơi xây mùi tiết đài miên và giàu chiêng tới lê hàm bán này miên ấy kà bì kà bì chà nà thì ủ thế họ đôi nhôm bảo tham quật phật phong quật trụ phong bản tham cao mà tham miền rộ sỏi đơn chứng quật bìa thiệp ta quật sả lạnh côn được quật sả lạnh sa sả lạnh bảy ru quật khai tham năng chlong tam quật tất cả na tham trụ tham phật quật đăng tham dụ ọt về nhỉ đơn chứng quật vô một thiệp nên chẳng thà tục côn miền tầm lại chiêng hái thôi chưa cầm ru đào côn anh đi không miền âu na tôi bọc khom quật ở chốc thế âu quật miền bọc khom ở quật ở trụ tam toàn chạy sỉa khao về cọt trừ cả cọt đâu mấy nhất chưa từng mua bà rầy sạc cài á côn đạm mà bà rầy rồi về miền đằng mọt có thlop tăng về một tuần chạy liệu khó bán cọt thà đó có thlop lê chẳng cọt thà việc không biết nà để thà lê mình bán này cọt trụ tăng về một tuần chạy liệu khó sao mấy cái chập co pram sao mấy cái chập thể hiến á ôn sao mấy cái nói bảo đằng này cả nó đinh chập thể hiến đôi đinh chập chào nhá má khơi nhá nhôm bao má ruột cứ một bọt chập pin tiếc cọt rút rút bát đấy mà giờ tú mọc sập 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 nhôm sợi thắm mọc thứ gì anh ạ ọt vào đây cao vậy mơ phay rốt lần này lần này rốt off buôn pram chăm hiền chụp tiệc vào nắng ấy thằng anh này vô bài lộp từ ỏi quạt đùi prey ở đây ban off tiệc thì giờ mai chập thì hiền không phần tim phát kịch chập vô từ từ ban nó gần đúng không này phần chồng chưa thả ẩm nay này ca nhiên nó bị khằng chẳng sáng nó còn bị nhiên đây từ bố mẹ này chăng anh ở chăng anh đây phật tử bố mà bạn là vô thua bấy đôi bà đấy đã tử bố mình sinh ngay như vía lụa cả đà mình chăng này bạn ta khai chỉ đương nhiên của bạn lê mà mình hàm tới lê hàm toàn bán phật thì tâu bạn là đập và đá cực và đá tôi từ rồi sẽ mũi để dựng đặt ở biển miên tầm lay sầm rạp chỉ vật dân ta sẽ đưa biển miên phải giỏi và put ở dựng cực vì đường phải giỏi bọn mới nó còn cực chăng đấy còn trụ vào đấy phơi cá bạn khai ban tích hai xong lối với bạn nhà ở mà đài quạt đó còn quỳ bố cả quạt trụ vào đây đó nên mà ngay quạt trụ ở mà ô ở mán quạt xa cất tay đầm lấy đi vào đây để quạt chuối xẹp để quạt chuối mà đài quạt bàn hay quạt trụ ở vào đây thay thay rồi chẳng việc tôi tại dương miền ấy cất khơi ấy để miền tầm lại chiêng nâng chẳng mất phe cả đói bất tục dương thầm thật ra dương việc miền tầm lại ấy thì phần của bạn tích được nè xua chẳng thật sầm pin á phần dương đấy phật đây ọt nè ọt đấy nâng à mình này ọt ban đó cá ọt đã sra tiết mà tôi vinh cá của ọt sra đấy vậy mấy nè ngày muốn khơi nhận này cái ọt đã ọt sra mà bỏ họ com tro nó dùng đông cái com tro à với đây là o là o dưới lên không ai hại một đôi phụ ôn thamá cá ọt đã sra sra tới cái thằng gì cá ấy ọt đã sra mơ tới gì su ha với tôi chỉ chân tới bàn con sụp bát để Giêsu vịnh tới ai bộ phật hàm tăng vú này mình ai lẽ nghe bà nẹ mình thọp nhiên ai xó ai khơi nẹ nhiên vào đây khơi nẹ nhiên sáng chúng cá chưa thật đây chưa thật tha đó cái na Paul tới ở Rome này cá nhiên đang bận đằng tha bỏ bạ lẽ này bạ lẽ này vấn đề there is a will there is a way ôi từ miếng bầm nón trong thưa ấy bật bật cát chỉ miếng vị thị sát đó
ស្រាយស្អីក៏ដោយសិតតែមានដំណោះស្រាយហើយអាប៉ុន្តែនឹងវាគ្រាន់តែជា excuse ហេអីគេ excuse លេសហ្នឹងលេសច្រើនណាគេអញ្ចឹងអស់ហើយគេអញ្ចឹងអស់ហើយអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងដូចអាចេញពយល់ធัวដបងខ្វាយអ្នកជេរអាហើយអ្នកប្រាប់អាថាអោយធ្វើដូចគេទៅពាក្យថាធ្វើដូចគេវាមិនដែលបានពីមុខគេទេហើយក៏មិនដែលបានទន្ទឹមគេដែរវានៅតែពីក្រោយគេទៅរហូតហ្នឹងហើយដល់ពីក្រោយគេធំក្លិនអីដល់យូទូបគេមិនបាច់ញើសណាហ្នឹងហើយឥឡូវមួយទៀតអាហ្នឹងឆ្លើយប៉ុណ្្នឹងស្មានមិនបានឲ្យឈប់ទេណាជិះស្វែងយល់វិញទីពីរការប្រកាន់សាសនារឿងប្រកាន់មកពីអត់យល់ទេស្មានរាល់ថ្ងៃស្មានឈប់ប្រកាន់ថាដើម្បីបានស្ដាប់បានបដិបត្តិតាមអវត្តប្រពុតហ្នឹងតើគេកប់បីធ្វើយ៉ាងណាស្មានអត់ដែលរិះគន់ណាស់ទោះបីអ្នកផឹកស្រាក៏ដោយថើថើប៉ុន្តែស្ដាប់សិនពិចារណាសិនរហូតដល់អ្នកយល់ច្បាស់អ្នកស្ដាប់ស្មានឡើយអ៊ីស្លាមក៏មានហើយនៅក្រៅមកជួបភាគច្រើនគឺគ្រីស្ទៀនណាហើយខ្លះមកពីអរៈយើងដឹងមកពីអរៈស្អីគេហ្នឹងហើយស្រួលបញ្យលមេគារបស់ពុទ្ធស្អីក៏ចូលដែរឲ្យតែយើងបញ្យលទៅដល់មេគារមែនទែនកុំយកអា form ហ្នឹងកុំយក form កុំយករូបភាពគឺយកតែសច្ចៈធម៌យកទៅនិយាយពីណាក៏ស្ដាប់បានដែរឲ្យតែគេដាក់ចិត្តវាយ៉ាប់យ៉ាប់និយាយមែនយ៉ាប់យើងច្រឡំតែយើងច្រឡំថាការដែលយើងធ្វើពិធីបុណ្យរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺជាការគោរពពុទ្ធសាសនាអាហ្នឹងហៅថានខត្តៈដូចនិយាយមិញអញ្ចឹងពិធីកម្មពុទ្ធសាសនាគឺមានតែលក្ខណៈ3គឺសិលសមាធិបញ្ញាឬក៏បរិយត្តិបដិបត្តិនិងបដិវេទហ្នឹងទូពុទ្ធសាសនាហើយដល់យើងច្រឡំថាអាបច្ចុះសិមា3យប់3ថ្ងៃហ្នឹងហើយពុទ្ធសាសនាមិនមែនទេអាហ្នឹងពិធីកម្មណាគេធ្វើណាហ្នឹងដូច្នេះរាល់ការប្រកាន់មិនថាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាឬក៏មិនមែនជាពុទ្ធសាសនាកាលណាមិនយល់ពីសច្ចភាពនៃជីវិតនេះដកប្រកាន់មិនកើតឧទាហរណ៍មនុស្ស2នាក់វិនិច្ឆ័យទៅលើរបស់អ្វីមួយដែលមិនច្បាស់ឧទាហរណ៍ថាពេលយប់មើលអត់ច្បាស់ដូចគ្នាអាឫសឈើហ្នឹងវារៀងពេងពត់ពេងដូចឫសដូចពោះអញ្ចឹងហើយទាំងពីរអ្នកហ្នឹងមើលអត់ច្បាស់ដូចគ្នាម្នាក់គេថាគល់ឈើទេម្នាក់ទៀតថាហ្នឹងពោះតែថាទាំងមិនច្បាស់ពីរហ្នឹងអាចសម្របសម្រួលគ្នាបានទេម្នាក់ទៀតអត់ទៅអង្គុយវិនិច្ឆ័យអញ្ចឹងទេព្រោះអីចុចមើលច្បាស់សិនអត់តន់ប្រកែកថាម៉េចទេដើម្បីឲ្យដឹងថាហ្នឹងវាស្អីទៅឲ្យចិត្តឬក៏ចុចពិលឲ្យច្បាស់ចុចបាច់ចាំបាច់ឆ្លោះទៀតទេចាំបាច់ឆ្លោះទៀតទេពោះគឺពោះឈើគឺឈើហ្នឹងហើយពពុទ្ធបរិញ្ញាណយើងឲ្យទៅដល់អាកន្លែងហ្នឹងបើយើងដើរមិនដល់ទៅកន្លែងហ្នឹងទេគឺឆ្លោះនឹងឯងមែនឬមែនហ្នឹងហើយបើមិនឃើញច្បាស់ហងមិនឆ្លោះទៅចម្លែកពួកមនុស្សវាជាប់អត្តាជាប់នឹងអញជាប់បកអញជាប់ជនជាតិអញឃើញទេហើយដល់ពពុទ្ធបេះដូងសកលសត្វលោកសត្វតែត្រូវការសេចក្តីសុខដូចគ្នាបើពពុទ្ធប្រកាន់ថាអញរត់ធោះឃើញចៃតន្ទាទេយើងចាំមកបានស្ដាប់តែនៅក្នុងបេះដូងពពុទ្ធគ្មានជនជាតិទេមនុស្សមកពិភពលោកនោះពពុទ្ធដាក់ថាជាឋានមនុស្សតែមួយដែលមានតម្រូវការដូចគ្នាចប់ចឹងសំណួរហ្នឹងហាក់ដូចជាសួរផ្ទាល់ខ្លួនហ្មងឯងថាអាត្មាធ្វើម៉េចចឹងឯងនឹងបានតិចជាធម្មទានទៅកាន់អ្នកដែលស្ដាប់ដែរបងអញ្ចឹងហ្នឹងបាទតែប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយបាទអឺមនុស្សកណាកន្តយល់គុណិតអវិជ្ជមានកាន់តែតិចមនុស្សតកណាគ្មានគុណិតភ្លឺស្វាងមើលអីក៏សុញដែរហើយតែសុញក៏តបប្រមល់តបប្រមល់វាបញ្ចេញសកម្មភាពហើយនឹងការបន្ទោសគ្នានឹងច្រើនស្មានលើកឧទាហរណ៍មានអង្គខ្លះលោកដឹកនាំវត្តអីចឹងទៅ
lúc tôi bị điểm trẻ ưu thế hóa nè cái số thẻ tham gia đặc nóng mấy cổng đại khơi nẹn đầu vật đang chuột nia là hôn tao tự phát đăng ao mà tham mà ca đôi co mấy cô này lúc của bà hay lúc kết tham ai mau pin mà nôn nôn đang sưu giấy khơi nia hay đó cả lại lúc nước về bà pê bớt sưu đôi cả lại tham gia đặc nóng bán đôi tật khơi nia với mình đai khi nào chặt dơ mà ngay về lũ mày kia chặt dơ á tới thằng đâu mình nè ai kinh thằng đâu mình nè ai như nó ạ bây giờ đâu mình nè ai là u là hột chặt hay ta lang về pi nè đang tới miền ca khoai cầm đất đó mình nè vấn đề group panha tại tây miền đầm nó sai đầm nó sai đại mình lúc nông bị phục lố mình sâu sài rốt cứ đầm nó sai lâu chặt luôn ai bộ phút chui cái mình bật lạ thì đôi thưa mẹ vì sao đã hỏi riêng counselor có đòi riêng counseling rồi có psychology ấy ấy nè từng ở cái đó kê du du chữ luôn này vì pro học vị thi sa nơi ca cất bỏ counseling cái đấy bỏ psychology cái đấy cứ cất tâm mình cất tâm cái mạch vô chút luôn này bạn phần mê kia bị phục phút cứ rô bị thi bị sao luôn ánh tớp chạy bọt bị sao tớ kì vì khó khăn chạy vì thi bọt con sở linh cái đó chết ra cái đó chết ra bột xong lách cao mà nó thấu chen vì mà ngay cất rương đòi kia nè tay phục phút à đấy cứ vô vị thi đại bị sọt to là được luôn anh hái tớp chai rồng lấy đòn nét đó thì chắc luôn anh chia bà đấy mày này con được sạo vô mấy này nâng à đôi bộ bột trạt hà bộc cốt tuôn miên kê giằng ná luôn anh cua tệt với giằng nô ưu tê hoa tha đôi ôn cật lực làng bịa chê chẳng nếu bế lệ thma bị sọt về mơ hói đăng thao vía chưa được bọc mình là ồ được luôn này tớp thma miên cô đang muốn chọn chạy đồng lấy đòn nẹ đập tì bà sân thma nâu sở lãnh vía đá thma mà anh dạy bà này tình năng bà sân thma nâu tại chỗ chạy chê đá nè mà mình ai tự bởi dụng cái ối chúc chê cái này thì miễn phí môn nẹ nó chết chết thma năng hay thma miễn phê khá về cái chê thma chả năng nẹ khá mò chọt thma chạy và nó chả thma còn dây mà mắt có thả ha kì sao sao dù vậy cái chê khá đâu bùa năng bị mò ta chỉ mùi cái này ta bần chúng tôi tham gia luôn anh toán ai tham mưu bị chật rắc thầm chìa phòng tăng bị khmer mà mình chê to kia nhảy nhảy thế ắt vấn đề mình cái đáy ôn tham mấy tham nấu từ chè là hầm mấy đăng từ chè sập hiệp kỳ lệ nấu miên chìa thấm mà đà vấn tai vô thì sao mà nẹt xì cà rạ dừng kết bị phò bạc phò đào sừng cùng nè được mà có miền crom đây ta miền crom nâu vọt của miền crom sma cung của miền vân rôl ở vây để bạc bò tiền lái thma tay tập nhà mê xê ôi calm down bà nẹ chong chinh nẹ đợt tí nẹ trâu tí chinh nẹ chết khuôn ai nẹ trâu khơi tha nẹ cầm pung tay bà đoàn tiền nẹ có chinh nẹ miền tục đài bà cọt đây chỉ sọc cọt không miên pê mà rục quân dân tỉ dân mơ đo tầm nạ ca năng nữ ta mơ đo tầm nạ ca muối đại khơi thăm mà nuốt đại chết tế nơi dây ạ cọ bì dân nâng á chứ mà nuốt đại ca tục ở nơi bà nẹ mơ mình toàn khơi mà nuốt đại chết tại tam chân niên đi dân rục quân dân nâng chứ mà nuốt miên tục tế nẹ mình ai tục chật bỏ nẹ bàn tỉ bà nẹ mơ khơi tầm nạ cao mùi thành nẹ đai cầm phung tẻ đau cho mùi nâng dân nâng chỉ nẹ cao tục phải ở đây lúc hơn chẳng mà mẹ ở đây thì bọn ta sạc xa ta mà ở đây mơ tức hơn chẳng mẹ à lúc bà nẹ từng ọc nì
អត់មានក្តៅកាហាយចិត្តជាមួយអាត្មាទេស្រែកជេរអាត្មាកើតទេស្រែកជេរកើតទេឬក៏និយាយសោកស៊ីដៀមដាមអាត្មាកើតទេចុះដល់តែពេលនឹកឃើញអញឌឺឲ្យលោកនេះបន្តិចនិយាយចឹងអញសោកឲ្យមួយម៉ាត់សួរតែចិត្តពេលហ្នឹងសោកឬក៏ទុក្ខនៅពេលដែលយើងពិចារណាឃើញដល់ចំណុចហ្នឹងគឺជាចំណុចដែលមនុស្សសាមញ្ញគិតអត់ឃើញហើយសួរតែដល់ចំណុចហ្នឹងចាំបាច់ទ្រាំទេនៅពេលដែលពិចារណាដល់កម្រិតនេះมันចាំបាច់ទ្រាំនឹងពាក្យគេទេវាលែងទ្រាំទៅហើយវាទៅជាស៊ាំទៅវិញហើយថែមទាំងអាណិតទៀតផងខ្វះអីអ្នកធ្លាប់ជេរអាត្មាចុងបញ្ចប់មកគាត់យល់គាត់មកសុំទោសអាត្មាមកវិកោកណាតែអាត្មាក៏អត់មានអអីដែរអាត្មាគ្រាន់តែអនុមោទនាថាមនុស្សទាំងអស់សុទ្ធតែអាចនិយាយគ្នាបានអានឹងអាត្មាចែកបទពិសោធន៍ខ្លួនឯងថាព្រោះអាត្មាជាអ្នកស្ដីឲ្យគេច្រើនដែរហ្នឹងជំនឿផ្ដេសផ្ដាសអាត្មាថាបើហ៊ានចេញមុខនិយាយស្ដីឲ្យគេត្រូវត្រៀមខ្លួនទទួលគេស្ដីឲ្យវិញធម្មតាណារឿងហ្នឹងគេជេរខ្លះទៅមានតែស្អីមិនចឹងយើងនៅស្អីអាត្មាតែមែនតែនទៅកលឹះតែងាយបំផុតពពុទ្ធគេជេរហើយស្អីហ្នឹងយើងមែនទេដំបូងយើងគ្រាន់តែប្រើពាក្យទ្រាំកំតទ្រាំអាហ្នឹងទ្រាំបានយូរទេដល់កម្រិតវាផ្ទុះមកខ្លាំងជាងមុនទៀតតែដូចអាត្មាថាអញ្ចឹងថាវាមានកម្រិតបើសិនជាវាពាក់ព័ន្ធដល់ច្បាប់ពាក់ព័ន្ធដល់ព្រហ្មទណ្ឌអាហ្នឹងយើងទៅតាមច្បាប់ទៅប្រទេសមានច្បាប់គ្រួសារមានវិន័យតែបើខណ្ឌណាល្បិចល្បោយថាគ្នាទៅវិញទៅមកទេអាហ្នឹងជាល្បែងតាមផ្លូវទៅកុំឲ្យវាស្ងាត់ពេកមិនអញ្ចឹងតាម Facebook ក៏ដោយតាមអីក៏ដោយចាត់ទុកជាល្បែងទៅឬក៏ចាត់ទុកថាជាវិញ្ញាសាមួយទៅក្រែងយើងកំពុងហាត់ចិត្តឯងបានគេជេរនឹងអទៅបានដឹងថាយើងមកប៉ុណ្ណាកុំឲ្យដឹងគេសរសើរញឹមប្រព្រាយរហូតអញ្ចឹងដល់គេជេរបន្តិចឡើងទៅយោមញញឹមសាកមើលអញ្ចឹងឲ្យបានប្រពន្ធមិនដែលទៅទាស់មួយទេបន្តទេបន្តអ្នកជួយពេញបារមីឲ្យព្រះអង្គពីមុនអាត្មាតើពីណាសួរភញាច់អាត្មាអាត្មាខឹងតើប៉ុន្តែយូរយូរសំនួរដែលធ្វើឲ្យអាត្មាចេះគឺអាសំនួរភញាច់ហ្នឹងហើយធ្វើអាត្មាគិតដល់ញាតិញោមសួរតាធម្មតាអាត្មាមិនបានគិតដល់គេសួរដេញអាត្មារត់ដល់រត់ទៅលឿនជាងគាត់មែនគ្រប់យ៉ាងអាចធ្វើឲ្យទៅជា positive បានទាំងអស់យកនៅ